Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nawb. Tsob tshuaj ntawm no muaj nqis tiag tiag li nawb. Tsob no ces xyoo no kuv muab coj los tso hauv tsev los los snow ces kuv muab coj los tso hauv tsev no ces ntuj, zoo li twb yuav mus kawm lawm tas li thiab os. Qhia nej os, tsob no mas siv mas zoo tiag tiag li nawb. Kuv muab rau kuv ib tug niam hluas ces nws muaj peb tug ntxhais xwb ces nws ntshaw ntshaw ib tug me tub no ces kuv cog ces thaum ntawd tseem yog summer xwb ces zoo zoo huam huam ces nws tuaj ces thov kuv ces khawb kiag tau peb tug rau nws ces nws coj pais ua noj kiag ces nws tau ib tug npuas lawm thiab mas nws zoo siab kawg li na. Es qhia li ntawd rau nej tsoom niam tsoom txiv na. Tsob tshuaj no ces muaj nqis tiag tiag li, kuv ces kuv tau kiag ib tug me tub los ntawm kuv tsob tshuaj no thiab. Ces kuv kuj ho qhia rau coob coob leej coob tug nyob rau hauv YouTube no los nej kuj coj mus siv, nej kuj like lawm thiab, nej kuj sau sau ntawv tuaj ua kuv tsaug kawg nkaus li thiab. Es nej tsoom niam tsoom txiv, nej cov me tseem ntshaw ntshaw no ces coj mus siv seb nej ho puas tau na. Tsob ntawm no ces kuv yeej qhia ua ob daim video ua ntej lawm twb tau li plaub xyoo los tsib xyoo no lawm thiab. Ces tam sim no kuv tus me tub twb loj lawm thiab. Ces nws kuj hais rau kuv hais tias nws ntshaw ntshaw li, nws pom kuv muaj ob tug tub lawm, nws ntshaw ntshaw li thiab nws yug tau peb tug ntxhais, ces yeej xiaj xwb tsam tsis laib tub li thiab no ces nws kuj tuaj thov kuv ces kuv kuj muab tau ib qho rau nws thiab ces muab rau nws ces coj pais noj ces nws kuj laib ib tug me tub lawm thiab nyuam qhuav es fais auj kiag tau no yog tias yog tus me tub thiab no ces zoo siab kawg nkaus nrog li na. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na yom. Tsob ntawm no ces kuj yog ib tsob es hu ua tsawb ntug no thiab ces peb nyob teb chaws Amelikas ntawm no no ces lub nyam no ces yog tsob twg yus siv zoo zoo lawm ces yus kuj coj los tso hauv vaj hauv tsev thiab tiam sis mas rooj teb no ces peb tej niag ua teb chaws los los snow ces peb tej khoom uas tej tsob tshuaj uas nws muaj nqis zog no ces peb yeej coj nws los tso hauv vaj hauv tsev li no na yom. Peb coj los tso hauv vaj hauv tsev li no, tsob no ces kuj yog tsob tsawb ntug xwb thiab. Tsob no ces ub, koj seb nws twb ntug ua tug kaus no na. Ces peb kuj coj los cog rau hauv vaj hauv tsev li no xwb na yom. Cov twg yog yus siv zoo lawm ces yus mas fwm fwm kawg nkaus li. Ces yus coj los tso, kuv tsob paj qaib ces wb yuav tuag yuav tag li thiab rau qhov tsis tau kaj txaus na yom. Ces tsob no kuj yog tsob es nim no tshuaj rog xwb thiab tiam sis mas tsob no los nws yeej zoo tshuaj kawg thiab. Tiam sis mas ub, no tuag yuav tag li no ces tsob no ces kuv mam laj tos txog caij es summer coj mus tso nraum zoov kawg nkaus li thiab tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Zoo siab kawg nkaus li na. Tsob no ces yog tsob zoo kawg nkaus li tab sis xyoo no ces muab coj los tso hauv no ces nws cia li tuag zus tuag zus yuav tag li thiab. Mam ntsib nej dua nawb.